ni Vanua Levu, veiyanuyanu, vaka kina na vei kemuni na luve i Viti, na taudaku kei Viti, e. Na dabe tu na mataka nikua me vaka na kena ivakarau, na dau veitalanoataka tiko na vosa ni Kalou me vukei keda. E dua na tikina vakararamataki keda tiko na vosa ni Kalou, baleta tiko meda rawata na bula tawamudu. Sega ni rua, sega ni tolu. Dua na gauna balavu, sa vaka me sa da mai guilecava tu o keda ni inaki ga ni noda bula ko da dau veisautaka tiko meda rawata na bula tawamudu, e. Sa da mai goleva tale tu e vica na basu ga na lelevu, koya sa guilecavi kina na lawa koya e nona na Turaga, se na lawa ni nona matanitu ko dodonu meda vakavakarautaki keda kina meda na rawata na bula tawamudu. Curumi vaqaseqase o Setani na vu ni ca me mai muri koya tu o vuravura. Ka dua na ivakavuvuli ka da nanuma tiko o keda na vu ni ca, o koya e sega sara ni vuku. Sega, na vu ni ca e tiko vua na vuku, e tiko vua na kila ka. O uasivi sara vei keda na tamata. Oya vei keda na dabe na mataka nikua, au kidavaki kemuni kece tiko na dau nanamaki tiko mai, sarasara tiko mai na Facebook, na YouTube, na gaunisala cava, rawa ni da veirogoci tiko kina. Na vanua oqo o Viti, Viti Levu, Vanua Levu, yanuyanu kei na veiloma ni vanua. Vaka tale ga kina vei kemuni na luve i Viti, ni tiko voli mai na veiyasai vuravura. Mai na Pasifika, ka kina vakabula tiko vei kemudou mai Niusiladi, vakabula tiko vei kemudou mai Australia, vaka kina mai Amerika. Toka lewe loma vei kemuni na luve i Viti qaravi tiko na itavi, vaka kina vei kemuni na luve i Viti tiko mai Igiladi, Jamani, Scotland, Wales, Faranise. Vaka tale ga kina vei kemuni tiko tale na veiyasai vuravura mai India, vakabula tiko na vei brother mai Japani, vaka kina mai China, mai South Korea, mai na veivanua duidui cava o kemuni vakarorogo tiko mai kina na mataka daidai. E dua tiko ga, e dua tiko ga, e dua tiko ga na ivakavuvuli e kacivaki tiko na iotioti ni gauna oqo, koya vinakata na Turaga, e. Dua na tikina vaqo na Turaga. Na Joni wase 16 vaka tiko oqo, ni sa na lako mai na Yalo Tabu oqo, na gauna oqo. Ni lako mai na Yalo Tabu, e tolu ga na ka na mai vakatakila vei vuravura. O keda, sa qai tukuna tiko eso na tamata era dau vunau tiko nikua, na Yalo Tabu sa vosa vei au me da 200, me da 300. E sega. Na Yalo Tabu ni na lako mai, e tolu ga na ka ena vakatakila, ko tukuna tiko o Jisu. Ia na noda ivalavala ca ena vakatakila vei keda, vakatakila vei keda me da yalododonu ki na gaunisala me da na qarava kina, ka da vakavakarautaki keda ni sega ni veilewai. E tolu wale tiko na ka e tukuni tiko, e. Ia o keda, na noda vakayadrati na iotioti ni gauna oqo. Kena ikarua, au dau vakananuma tiko vei keda na sarasara tiko, e vuqa vei keda era nanuma tiko vaqo. Sega, o yau, niu soqosoqo lotu ena rawata na bula tawamudu. Me vaka na veivosaki dau caka tu. Meu na vakadeitaka sara vei iko na siga nikua. E sega vakadua ni dua na isoqosoqo lotu e tauyavutaka dua na tamata e vuravura oqo me na rawata na bula tawamudu. Na bula tawamudu e nodra ga na lewena na matanitu. Koya na duidui ni matanitu kei na soqosoqo lotu, ko da mai sega ni waki, da mai waki vata, da sega ni kila tu na kena duidui. Kei na lawa ni matanitu koya e lutu sara mai gusu i Jisu me vakayacori. Koya vei keda na mataka daidai me da vakarorogo vavinaka, sarasara tiko mai, me na macala matata sara vei keda na ka e vinakata na iVola Tabu me vakamacalataka vei keda. Baleta na ka kece oqo da sa sega ni cakava tu. Koya na vuna, macawa kece oqo vaqo, meu taura mada na kena vakatautauvata, e, macawa kece oqo ni vaka tiko oqo na matavuvale. Nodatou soli vei na italatala, nodatou soli na youth, na women, na mens, nodatou raica, sa vakaogai tiko ga na vakanananu ni tamata ki na cakacaka ni lotu, koya e bulia na tamata se na isoqosoqo. Io, ni tukuni tiko na bula tawamudu e sega, baleta na cava? Na liuliu sara ga ni matanitu e vunitaka na nona vosa, baleta ni da sega ni vakasaqarai koya. O koya ga na vakasaqarai koya, o koya ga ena raica na matanitu. Koya sa tukuni vei keda na digidigi, koya ga vakasaqara ena kunea, koya ga tukituki ena dola, koya ga e kerekere na soli, e? Alright. Dua na tikina, Proverbs 19:17, e? Dua na tikina e vaka tiko oqo na ka e tukuna tiko mai na Proverbs, e? Raica, tekivu kina o keda na mataka nikua ki na dua na lawa e vinakata tiko na Turaga. He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord. Right. Raica oqo, oqo e tukuna tu na iVola Tabu. Ke o na vakaraica vavinaka mai na iVola Tabu taucoko, mai na iVola Tabu Makawa, mai na Vakatekivu ki na Vakatakila, e sega vakadua ni tukuna na Kalou me ra qaravi na italatala. Koya oqo sa na lako ga kina i yali na tamata, e so na vaqo, o brother Lai dau vosa kina na italatala. Baleta sara ga o ira sara ga qo ra veivakacalai. Ni dua ga e tucake mai tukuni talatala ni Kalou, talatala ni Kalou, sa talatala kece ga ni Kalou. Ia o ratou na apositolo ratou tukuna, o koya ga sa sega ni dua vata kei keitou sa talatala ni Setani. Se vunautaka na nodratou ivunau o ratou. Koya kau tukuna vakadreta tiko vei keda, sa na lako ga na tamata e li da vakarorogo vei ira eso ko ra lasu tiko vei keda. Koya vakararamataki vei keda na vosa ni Kalou. E dua na tikina qo sa vakamacalataka sara tu na iVola Tabu. He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord. Raica? And that which he hath given will he pay him back. Sa kena ibalebale vei keda qo, vei keda na vakarorogo tiko mai. Kevaka iko na lomani ira na dravudravua, qori ko sa cakava vua na Kalou. Sa raica? Kevaka iko sa dau sotavi ira na dravudravua, qori iko sa cakava tiko vua na Kalou. Baleta na dravudravua era sotava na dredre, era sotava na vakaloloma, era sotava sara eso na draki ni bula eda sega ni raica tale eso na wasewase ni so na tamata. O keda na gauna nikua, na levu ni noda lotu o keda sa qaseqase o vunica me vagolei keda tani mai ko na ka vosa kina na iVola Tabu ni da na saumi kina. Raica ka tukuna ko na semicolon tiko kea, and that which he hath given will he, ya na Kalou, pay him back. Kena ibalebale, kevaka o sotava na blessing se vinakata mo saumi mai vua na Kalou, me raici o ira qo. He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord. Kena ibalebale, kevaka eda lomana dina na Kalou, da soli ka vei ira na dravudravua. Kevaka da na solia na ka vei ira na dravudravua, qori da sa cakava tiko vua na Kalou. Io, vei keda e Viti na gauna nikua, ke na raica vakavinaka, sa caka ga na kumuni lavo, caka ga na kumuni lavo, caka ga na kumuni lavo, caka ga na kumuni lavo. Soli tiko ga kina cakacaka ni lotu vei na italatala. Kena ibalebale sa dua na lawaki sa curu mai loma qo, sa vakatanitaka na lawa ni Kalou, o keda sa gole kina, sa muri vuravura tu. Right. Toso i liu, da na raica kina cava e tukuna na iVola Tabu. Right. Meu na lesuva tale mada na iwasewase ko da veitalanoa tiko kina qo. Se meu vakamatatataka vakavinaka vei keda na sarasara tiko mai, o yau niu vakamacala tiko, sega ni vakamacala veilakoyaki se vakamacala vakaveitalia. Vakamacala e tekivu mai muri lako tiko i liu. Se kevaka noda toso tiko keda na vuravura qo, e sega ni vaqo. Da toso tiko mai na 10 na yabaki sa oti, 20 na yabaki sa oti, da sa mai yaco qo, da lesu tale i muri. Da lesu tale i muri, da lesu tale 100 na yabaki sa oti, na ka kece da cakava sa oti, da lesu tale, e sega ni vaya. O keda na gauna e vakarautaka na Turaga, o keda sa toso tiko ga i liu. Kevaka o keda sa toso tiko i liu qo, sa yawa sara se sa balavu sara na itekitekivu ka bulia na Kalou na vuravura. Sa vakarau sara na nona rairai mai na Luve ni tamata e liu ga qo. Kevaka sa da lako i liu, se dua na kena vakatautauvatataki na toso ni gauna se na kaloko. Na kaloko sa toso tiko ga i liu, sa vodo e dauri lesu i muri. Qori e vakatakila tiko na itukutuku ni gauna, cawiri tiko ga i liu, sa cawiri tiko ga, cawiri tiko ga i liu. Ka vaka kina na iVola Tabu na noda itosotoso tiko qo, ena vakatau tiko mai na ka sa volai tu, na noda gauna kece, keda mutu keda. Oi, na Kalou, sega, na Kalou sa kila vinaka tu na cava e yaco vei keda. Okei. Raica na iVola Tabu mo vakamacalataka, matai. E tolu tiko na iwasewase. A raica? Matai, dua, gauna vakatama vei ira na Isireli. Mai Ijipita i Kenani. Qo mo na lesuva tale ka vakamacalataka na iwasewase ni Vola Tabu. Mai Ijipita i Kenani. Mai Ijipita i Kenani, e tekivu sara mai na bula nei Atama, lako tiko mai, sa qai mai lako vei ira na Isireli, ko na soli na lawa, na vunau e 10, ulunivanua mai Orepi. Ia, ke na raica na iVola Tabu, e lako kece tiko mai na ivakatekivu kei na ivola i Malakai. Mai vei Atama, mai vei Seci, mai vei Noa, mai vei Eparama, mai vei Mosese, ko qai soli kina ulunivanua, ia kecekece ko vuta kece tiko mai na ivakatekivu kei na Malakai. Ia na iVola Tabu makawa, se na Veiyalayalati Makawa, ka tama tiko kina na Kalou vei ira na Isireli, se gauna vakatama tiko vei ira. Mo vakamacalataka vei kemuni na sarasara tiko mai. Sa mai na Malakai, sa oti na Malakai, me ivakaruri mai tekivu na ivola ni Maciu, e tukuna na iVola Tabu, e 400 tale na yabaki e loma ya e galu tu na Kalou. Ni sa mai oti na ivola ni Malakai, me bera ni tekivu na ivola ni Maciu. Ko na bera ni se, na gauna sa vosa oti kina na Kalou ni sa mai tiko Kenani, sa yaco Kenani o Isireli, Kalou yalo, me vakarau mai tamata na Kalou yalo, e 400 na yabaki e loma ya lala tu kina. A sega ni vosa tu na Kalou. Kena ibalebale ni dua na gap e tiko e loma mai vei Malakai ki vei Maciu. Se mai na gauna vaka-Kalou yalo kina na nona mai tamata. 400, vakasama, 400 na yabaki sa bau balavu dina. Vei kemuni sarasara tiko mai. Ni oti na Malakai, galutu me vakabalavu na Kalou, sa qai mai tamata na Kalou. Na gauna mai tamata kina o koya mai taura dua na itutu ni tamata. Koya na vuna koya e Son kina o koya, koya karua tiko, koya tiko e loma. Son. Koya na gauna mai Son kina ya, o koya digitaka e 12 na tisaipeli me ratou cakacaka kei na kosipeli e vola o Maciu, Marika, Luke, Joni. O cei e mai tamata, o cei mai digitaka na tisaipeli? O Jisu. O cei o Jisu? 400 na yabaki a galutu na oti ni Malakai. Ia kena ibalebale ke oti ni Malakai, e vosa vei ira na Isireli, ra sere vei Ijipita kina, na Kalou yalo. Na nona Kalou yalo tu, galu, sa qai mai tamata, loma qo ra sega ni kilai koya kina na Isireli. Ni o koya ga qo na nodra Kalou, mai sereki ira na nodra qase mai Ijipita mai Kenani, a vosa vei Eparama, ka buli Atama. Era qai sega tale ni kila, baleta na cava, na balavu ni gauna tiko e loma ya, era sega ni lesu tale ki na ka e volai tiko na iVolatabu. Ia, ya na iVolatabu tiko ga mai Veiyalayalati Makawa, mai na Vakatekivu ki na Malakai. Na gauna sa mai tamata kina o koya, o koya sa cega tale e dua na drau ni veva vou. Me volai tale. Ko na Maciu, Marika, Luke, Joni, sega ni volai tu, sa qai mai vola o Jisu. Kena ibalebale me volai tiko ga mai na Vakatekivu ki na Malakai. O ira digova tiko ga Vakatekivu ki na Malakai, na lawa ni Mosese. Na gauna sa mai tamata kina sa qai dua tale na drau ni veva vou. Ko na drau ni veva vou ya, ya na veiyalayalati vou. Koya ko tukuna tiko kina, na veiyalayalati e rua. Veiyalayalati makawa sa volai tu ga qo, veiyalayalati makawa, old covenant, veiyalayalati vou, new covenant. Kena ibalebale, sa rua tu mada ga na veiyalayalati duidui. Na cava e yaco i loma ya, dodonu meda na digova vakavinaka. Veiyalayalati makawa, meu vakamacalataka vei kemuni sarasara tiko mai qo. Na veiyalayalati makawa, o Mosese e sereki ira na Isireli mai Ijipita i Kenani, e soli kina vei ira na ivunau mai na ulunivanua mai Orepi. Io, qai tukuna na iVolatabu ni dua na veiyalayalati e caka, sa yaga me mate ga o koya e yalayala. Ia na veiyalayalati nei Mosese, e mate ga kina na bulumakau kei na me, me dra ni veiyalayalati. Kena ibalebale ke sa mate na bulumakau kei na me, me dra ni veiyalayalati, kena ibalebale, ia, e sega ni bibi. Right. Kevaka eda na raica vakavinaka ya, right. Qo. E rua tiko na veiyalayalati, veiyalayalati makawa, veiyalayalati vou. Nodra Isireli mai Ijipita, Kenani, koya vakatubu mai na Vakatekivu ki na Malakai. Na veiyalayalati nei Mosese, a mate ga kina na bulumakau kei na me. Mai na mate ni bulumakau kei na me, qai tukuna na iVolatabu, a sega ni bokoca na nodra ivalavala ca na dra ni bulumakau kei na me. E ubia wale tu ga na nodra ivalavala ca na Isireli, e sega ni boko. E ubi. E duatani tiko na boko, duatani tiko na ubi. Okay. Kevaka e ubi tu na nodra ivalavala ca, ia era na waraka tiko me dua tale veiyalayalati. Ya na vuna ko tukuna kina o Mosese, e dua tale na parofita vakataki au ena muri mai, ena kemudou maliwa, au vei ira na Isireli. Dou rogoci koya. Ko sega ni rogoci koya, ena vakarusai. Ia sa, kevaka sa yaga na dra ni bulumakau kei na me, kei na dua na veiyalayalati, qai vakacavataki li iko na dra ni lami tawa cala, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia right, ya na veiyalayalati vou. A cava na vuna e rua kina na veiyalayalati? Baleta na veiyalayalati makawa na nodra sereki na Isireli mai Ijipita e Kenani, a ra vorolaka tu ga mai na lawa. Na Sabbath, ke sa tukuni me kakua ni dabe, me ra dabe na Sabbath mai na 6 na kaloko na yakavi Vakaraubuka. Me ra dabe Sabbath, kua na cabuka. A ra qai cabuka, ke baleta ka voroki na lawa. Era na vueta mai na nodra sipi. O ra vueta mai na nodra sipi, o ira na Farisi, o ira na liuliu ni lotu. O ra, na ka kece ga ko tukuni me ra kua ni cakava na Sabbath, era cakava. Ke baleta sa voroki na lawa, sa sega ni yaga. A raica? Na veilawa kece ko tukuni me maroroi, era vorolaka kece. Ya na vuna o Iperiu sa qai mai tukuna tiko, kevaka e sa voroki na lawa, ia dodonu me dua tale na lawa vou. Ia ke sa dua tale na lawa vou, sa dodonu me veisau na bete tale ga ni lawa vou. Ya na vuna veiyalayalati makawa kei na bete kina o Livai. A veiyalayalati vou, sa kena bete kina o Juta. A raica? E loma oqo sa qai mai veicakacaka tiko na italatala ni ra vunautaki Jisu, ka o nei Juta. Era tara na ilavo, ka o nei Livai. Sa qai vakamatenitaka tiko na tamata me ra veiqitoyaka tiko. Na iVola Tabu, sa dua na veiyalayalati kei na kena lawa. Sa oti qai dua tale na veiyalayalati kei na kena lawa. O koya gona ya na vuna da lesu tale ki na veiyalayalati makawa. Right. Koya kevaka da lesu tale i muri, qo. Jisu na nona sa mai tamata, vola koya na ivola Maciu, Marika, Luke, sa biuta kina o koya na nona lawa. A nona lawa sa donui keda qo, ka da na veilewai qo, keda na lawa ni Jisu Karisito, ko na veilewai levu sa rorogo tiko mai qo. O Mosese ni cala e dua na lawa ni Mosese, ko na gauna ni Mosese na lako tu i Ijipita, Kenani, era dabe na veilewai, virilaki me mate. Okay. Gauna qo, keda sa tusa tu ga qo ena katolu ni wasewase ko Isau sara, sara matau. Na gauna ni Yalo Tabu. Ia, meda lotu kina vaKarisito. Sega ni lotu ni soqosoqo lotu. VaKarisito, ka caka mai na Vakatekivu mai na caka mai na Cakacaka ki na Vakatakila. Qori ga vosa tiko kina na Yalo Tabu. A ivola ni Cakacaka, tekivu mai na ivola ni Cakacaka, Roma, Korinica, Kalatia, Efeso, qori sara ga sa vosa tiko kina na Yalo Tabu vei keda. Na ka me da cakava. O koya ga qori, ke na raica na iVola Tabu. Na Veiyalayalati e wasei vakarua, na iVola Tabu e wasei vakatolu, se na gaunisala e vakaraitaka tiko na Kalou na nona mai tamata. Vakaraitaka tiko na Kalou na savaraka na Yalona. Na nona lako vakatama, gauna vakatama, gauna vakaluvena, gauna vakayalo tabu. Qo na vanua ko qai curu tiko mai kina so na veivakacalai. Right. Qo, e? Wasei vakarua tiko na Veiyalayalati, Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati Makawa vei Mosese, ko qo. Kaya qo na Veiyalayalati vei Mosese qo, raica sara. Thine eye shall not pity, but life shall go for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, and foot for foot. Sa raica na ka e tukuna na iVola Tabu, but life shall go for life. Ia mo ni kakua ni lomana e dua, ya na ka bibi, ya lawa ni Mosese. Kevaka lawa ni Mosese, kua ni lomani, dua ga e cala, virilaki, vakamatei, sega kina na loloma. Ya na lawa sara ga e biuta na Kalou vei ira na Isireli. Nodra sereki mai Ijipita kei Kenani. Ia mo ni kakua ni lomana e dua. A raica, kevaka ni dua ga e cala vaqo, sa tu ga e lodra, virilaki, kena ibalebale sa dodonu ga me vakamatei o koya e cala. Kena ibalebale, na iVola Tabu makawa e tukuna tiko ni dua era dabe na Sabbath qai dua lai cabuka. A raica? Nona lai cabuka o koya na Sabbath qai virilaki vakamatei me kua ni lomani sara ga, baleta ni o koya vakaroka na lawa. Gauna nikua, ke o lako o dabe tiko na Sabbath qai lai cabuka, o cei me virilaki iko? A raica? Ya ga na bibi ni vakayalo ko na lawa oqo. O keda sa qai dabe tale tiko na Sabbath. Ia kevaka dabe na Sabbath, ke o cala o virilaki. Ia levu tu o sa vorolaka tu. Sa ra qai veiladeyaki tiko na veitikina eso, me ra vaqara tu na veitikina eso. E sega. Na lawa ni Mosese era caka tiko na iVola Tabu, ia mo ni kakua ni lomana e dua. Me isau ni mate na mate. Kena ibalebale ke dua sa vakamatea e dua na wekamu, lako vakamatei koya. A raica? Ke dua sa virilaka na dou, na wekamudou e mate, lako dou lai virilaki koya, kena ibalebale sau ni mate na mate. Sau ni mata na mata, dua sa vecuka matamu, vecuka na matana. Kena ibalebale ka cakava vei iko, cakava lesu vua. A raica? Ke vakama na nomudou vale, vakama na nodratou vale. A raica? Kena ibalebale na cava ga e caka vei iko, cakava lesu vei, sau ni bati na bati. Sau ni liga na liga, sau ni yava na yava. Kevaka ke dua sa tara na ligamu, tara na ligana, kena ibalebale ratou cici, ratou talaka tale na ligamu. E sega ni dua na, e lawa tiko, e lawa. A raica? Right. Ya gona na lawa ni Veiyalayalati Makawa. Qo, Veiyalayalati Makawa. Qo. A raica? Veiyalayalati Makawa, vei ira na Isireli, ra sereki mai Ijipita kei Kenani. Ko na Veiyalayalati Makawa gona ya. Ni dua vakama nomudou vale, vakama na nona vale. Ni dua vacuki iko, vaculaki koya lesu. A raica? Dua vakamatei wekamu, vakamatea tale dua na wekana. Ya na lawa, ke sa lako na Sabbath, virilaki me vakamatei. Ke dua sa tobo ni veibutakoci, virilaki me vakamatei. Ke sa dua e tobo ni voroka dua na lawa, virilaki me vakamatei. A raica, kena isausau tiko na mate. Na gauna e yaco mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, ko na Veiyalayalati Vou, na veiyalayalati eda sa tiko kina oqo keda. Ena sega ni virilaki tale e dua na tamata na gauna oqo vei keda. Baleta oqo sa lawa nei Jisu. Cava na lawa nei Jisu? Oqo, keda ra raica keda, kakua ni lomana e dua, right, Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati nei Jisu. Cava na veiyalayalati nei Jisu? Right. A raica? Joni 1:17 me vakamacalataki tiko na duidui ni lawa. Rogoca na duidui ni lawa oqo. For the law was given by Moses. Na lawa ko solia Mosese vei ira na Isireli, ko solia mai na Kalou me ra bula mai kina nodra sereki mai Ijipita kei Kenani. Ni dua ga sa cala, virilaki vakamatei. Ia raica na ka qai mai tukuna Jisu ko na Veiyalayalati Vou. Grace and truth came by Jesus Christ. Right. Dina vata kei na cava? Vata kei na loloma. A raica? Kena ibalebale, na lawa nei Jisu qai mai donuya oqo keda, ke dua vakacacani, kevaka e dua e, iko cala, iko sa sega ni virilaki. A raica? Ke dua na ka iko cakava, sa vosoti. Keda qori sega ni tiko na lawa nei Mosese. Koya oqo, au via vakamacalataka tiko na duidui ni veiyalayalati, da sa tiko oqo keda dua na veiyalayalati. Ya na duidui ni veiyalayalati, Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou, e? Jisu vata kei Mosese. Jisu kauta mai na cava? Grace and truth. Mosese cava? Lawa sara ga ni virilaki na tamata vakamatei. Lawa ni mate, e? Right. Raica na ka qai tukuna na Luke 18:21 oqo. Rogoca. The Spirit of the Lord is upon me. A dua na gauna vosa kina o Jisu, na gauna sa lako mai kina mai tamata. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na sa dravudravua. Kevaka na itukutuku vinaka, e itukutuku ni tataro, tukutuku ni loloma, tukutuku ni veimaroroi, tukutuku ke dua e vakacacani iko vosoti koya, e itukutuku ni vukei ira na dravudravua. Kece ya, mai na lawa nei Mosese e tabu, e sega ni dua e vukei ira na dravudravua. O ira na curu ni tevoro, o ira ka kece ya, biuti ira ga yani. O ira cala, virilaki, vakamatei. Na lawa dredre na lawa ya, vata na lawa ni mate. E raica na ka era vavalagi cava tukuni tiko kina. Because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. Preach the gospel to the poor. Kena ibalebale na gospel se na itukutuku vinaka e kau vei ira na dravudravua. Baleta na cava? Baleta ira na vutuniyau, ira na sega ni via rogoca, era na beca, rogoca. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captive, recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. He closed the book, he gave it again to the minister, sat down, and he began to say unto them, "This day is this scripture fulfilled in your ears." Right. Kena ibalebale o Jisu na nona mai tamata mai fulfill-taka ga na ka tukuni tiko mai na Genesis to Malakai. Kena ibalebale mai na Vakatekivu ki na Malakai, a prophecy-taki o koya sa mai tukuna o koya sa na fulfill-taka kece. Kena ibalebale, o koya me sa cava, me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua, me vunautaki na sereki vei ira na bobula, me vei ira tale ga vei ira sara mataboko, vagalalataki vei ira na cava. Ka kece ga e vinaka e vunautaki na itukutuku i Jisu. Sa tukuna Jisu, sa na tukuna kina na iVola Tabu, e? Right. Right qo. Na duidui keda lesu tale muri qo. Lawa ni Mosese kei na lawa ni Jisu. Lawa ni Mosese virilaki, ka kece ga e caka virilaki. Lawa ni Jisu e cava? Lawa ni Jisu na vosota. Lawa ni Mosese sa oti na kena veilewai. Lawa ni Jisu ko sa roro tu mai qo na veilewai levu, e? Right, ko tukuni tiko qo. Right. A raica, ni vunau tiko o Jisu, o koya vunau tu ga vei ira na dravudravua, vei ira na talairawarawa, vei ira na vakarorogo. Koya vunau tiko ga vei ira. Ia o Mosese, lawa ni Mosese sega, tukuni ga ni cakava se sega. Sa sega, vakamatei. A raica? Vei ira vunau tiko vei ira o Jisu, dua tale dredre se virilaki, baleta lawa ni Jisu, lawa ni dautataro. E? Right, kevaka da raica kina eke, na cava e kauta tiko mai o Jisu? Dua na kena vakatautauvata qo, da raica mada na yalewa dautagane. Right, yalewa dautagane, raica ka qai tukuni eke, raica na ka, ia kevaka na lawa ni Mosese, lawa ni Jisu tukuni tiko qo, wili mada. She said, "No man, Lord." And Jesus said unto her, "Neither do I condemn thee." Kevaka da raica na Joni wase 8, e tukuni tiko mai kea na itukutuku qo, ke na wilika i vale. Joni wase 8, tukuni tiko, tikina ga e 11, me kau cake mai na tikina qo, rogoca ka tukuna o koya. "No man, Lord." And Jesus said unto her, "Neither do I condemn thee, go and sin no more." O ira na Farisi, ko ira na iliuliu ni lotu mai na lawa ni Mosese, era kauta cake mai e dua na lawa ni ra vakatovolei Jisu, ni a tobo na yalewa oqo ni dautagane tiko. Ia na lawa era kauta mai na iliuliu ni lotu na lawa ni Mosese, tobo ga vei Jisu na nona lawa ko sa kauta mai qo ko u veibutakoci. Vosoti. A raica, kena ibalebale veivosoti. E a gona vei Jisu, vosoti, ira Farisi kece tu qo, ra lotu tu qo, a cava na cakava o ira? O ira veivirilaki koya, baleta ni lawa ni Mosese ya. Lawa ni Jisu sa tarovi koya. Raica na ka qai tukuna Jisu vaqo. "Neither do I condemn thee." Baleta lawa ni Mosese na condemn-taki o koya. Ka ga qai tukuna. Ke lawa ni Mosese, cava? Kena duidui tiko ya. Koya kena duidui tiko ya. E? Koya na kena duidui tiko. Koya ko vei tukuna tiko kina, na kena duidui vei keda qo, ko na lawa da sa donu tiko lawa ni Jisu, vaka kina a lawa ni Mosese, ko na kena duidui, right. Raica ko dua kena vakatautauvata. Ke tobo qo na lawa ni Mosese, cava e via caka vua? Virilaki, lawa ni Jisu sa cava? Sa dau vosoti, sa tataro, e? Right. Toso vei keda, kevaka da na via toso i liu da raica tiko kina na cava me cakava o Jisu, e? Right. Raica qo. Raica qo. And Jesus rebuked the devil and he departed out of him, and the child was cured from that very hour. Ke donu na lawa ni Mosese qo e cava? O koya e biu tani i tuba. Biu vakatikitiki, curumi koya tu na tevoro. E lai biu tani tu dua na vanua. A raica? Baleta ni sega ni cemuri, baleta tiko ga na lawa. Tiko ga na kena lawa. O Jisu na nona lako mai, sa mai cemuria tani na tevoro. A raica na kena duidui ya, qo da raica tiko mai na lawa ni Mosese kei na lawa ni Jisu. Ni dua na tikina e via vosa kina vei keda o Jisu, ko da sa sega ni cakava tiko. E? Right. Koya na kena duidui tiko, e? Right. Qo, curumi tevoro. Raica na ka qai cakava iko o Jisu. Then went the devil out of the man and entered into the swine, and the herd ran violently down a steep place into the lake and were choked. Right. Sa raica, e caka qo na lawa ni Mosese, lawa ni Jisu. Qo na lawa ni Jisu. A raica, ke lawa ni Mosese qo o koya na biu tu ga. Ia na kena duidui, lawa ni Jisu, o koya sa kauta tani kece na ka kece me vodo na tamata. Cemuri koya tani. Ia na duidui tiko ko da sega tu ni kila ni da sa tiko keda ena lawa ni Jisu. A raica, qo na vica na ka e vakaraitaki ke, na ka e mai cakava o Jisu ko e sega ni cakava o Mosese. E? Kena cemuri tani na tevoro. Baleta a lawa nei Mosese e tiko na gaunisala e caka kina, e sega ni tu me cemuri. E a nomuni na lako mai kina o Jisu, mai cemuri sara na tevoro, ni ra kilai koya na tevoro, e? Right. A sa dodoka na ligana ko Jisu, ka tarai koya ka kaya, au sa vinakata mo savasava mai. Ia kevaka ke lawa nei Mosese oqo ena cava? O koya na vakamatea mai dua na ruve, se vakamatea mai dua na luve ni sipi, se dua na cava, me qai kauta vei iratou na Livai, vei iratou na bete. O ratou na bete sa qai cakava na kena vakacabo isoro. Kece na cakacaka levu. Ia na lawa nei Jisu, rau caka tu na koya oqo. A sa dodoka na ligana ko Jisu, ka tarai koya ka kaya, au sa vinakata mo savasava mai. A sa savasava vakasauri na nona vukavuka. Sa kaya vua ko Jisu, raica, kakua mada ni tukuna vua e dua, ia mo lako vakaraitaki iko vua na bete, ka vakacabora na imadrali sa vakarota ko Mosese, me kena ivakadinadina vei ira. Sa raica, koya na duidui tiko oqo. O Jisu, o ira na bete, rau cakacaka tu iko, mo lako vakaraitaki iko vua na bete, ka vakacabora na imadrali. Ni vakacabora na madrali o ira na bete, e vakacabori vei cei? A raica? O ira na bete era vakacabora me qai dodo mai na liga ni Kalou me ia na veivakabulai. Sa raica? Ia cava qai cakava o Jisu? O koya ga na Kalou sa dodo rawa na ligana. Me qai vakadinadina ni lawa nei Mosese, o koya ga e lako yani vua na lawa ya. A raica? Ia ke sa lako yani vua sa sega ni yaga tale na isoro. Sa vosa sara ga na Kalou. So koya sara ga qo sa na yaco kina na bula. Ya na vuna qai tukuna o koya, ka vakacabora, mo lako vakaraitaki iko vua na bete, ka vakacabora na imadrali sa vakarota ko Mosese, me kena ivakadinadina vei iko, ivakadinadina wale ga na isoro se na madrali. Ia na veivakabulai e dodo ga mai na liga ni cava? Liga ni Kalou. Okay. A cava e caka? E caka e liu na vakacabo isoro, na imadrali, na cakacaka ni bete, qai dodo e muri liga ni Kalou. Ia na lawa nei Jisu sa dodo ga e liu na liga ni Kalou. Sa qai vakadinadina wale ga na ka cakava ratou na bete e liu. A raica? Kena ibalebale na gauna nei Jisu sa sega tale ni vakacabo isoro, sa sega tale ni cakava madrali, o koya sa dodo ga mai na ligana sa ia na veivakabulai. Na nona cakacaka. Koya na kena duidui tiko. Kevaka qo nei Mosese, ena caka kina na cakacaka levu, me qai dodo mai na liga ni Kalou. Ia qo sega. Tu ga o Jisu, dodoka na ligana, na lawa nei Mosese. Koya na kena duidui tiko. Koya na kena duidui vei keda, e? Koya, kevaka eda na via raica na ka e tukuni tiko, koya sara ga qo, koya na ka e vakaraitaka na Kalou ni nona lawa o koya sa dodo ga na ligana, sa sega tale ni caka na vakacabo isoro mai na lawa nei Mosese. Vakabauta matata, e? Right. Marama qo, Dakuveve, raica qo na ka me vakaraitaka tiko na Turaga, o keda tu sa da gole tani tale tu mai kina. Sa dua na yalewa sa curumi koya e dua na yalo sa malumalumu kina na yabaki 18. A sa vakakaloirogorogo tiko ga, ka sega sara ni tu donu rawa. Ia ni sa raici koya ko Jisu, sa kaciva ka kaya, yalewa, ko sa sereki mai na nomu malumalumu. Orait, ke lawa ni Mosese, cava caka kina? Kau cake mai dua na lami, kau mai dua na ruve, se kau mai dua na bulumakau, me caka na kena vakacabo isoro. Ia qo sa sega tale ni yaga na isoro ya. Sa raica? A sa tabaka na ligana, a sa vakadodonutaki vakasauri kina, a sa vakarokorokotaki koya na Kalou. Kena ibalebale, e caka kina vua dua na vakacabo isoro na gauna nei Jisu, sega? Ia o cei sa isoro? Sa isoro sara ga qo o Jisu. Sa raica, sa veivakabulai sara ga o Jisu. Sa katuba sara ga o Jisu. Sa veibokoci sara ni vakabula o Jisu. Sa ka kecekece ga o Jisu. A raica? Sega ni dua na ka da cakava o keda me da vakadonui kina. O koya na kena duidui, na kena bibi tiko vei keda kevaka e cakava qo na lawa nei Mosese, eda caka kina o ratou na bete, lai lako mai kena vakasasa. Dua tiko na tamata. Dua tiko na tamata, e caka kina cakacaka bibi. Sa qai dodonu na liga ni Kalou se sega? E? Ia oqo na kena rawarawa ni lawa nei Jisu, e? Right. Keda raica tiko o keda, da veitalanoataka tiko o kedatou na lawa nei Jisu, e? Okay. Toso. Toso e liu, e? Right. Qo, sucu mataboko. Ni sa vosa vaka oqo ko koya, sa kasivita na qele, ulia vata na isoso kei na kasivi, a sa boroka kina na mata ni mataboko. A raica? O koya oqo, e mai vakaraitaki ke o koya. Kevaka da sega tiko ni kila o keda na kena buli o Atama, ni a buli mai na qele, e vakaraitaki ke o koya buli vakacava o Atama. Right, buli vakacava o Atama. A kasivita sara ga na qele o Jisu, ni a buli mai na qele. O na Kalou ga a sivita na qele, ulia vata na soso kei na kasivi. A sa boroya kina na mata ni tamata mataboko. Kena ibalebale, a DNA ga sa tu i kea, e? Kena ibalebale o Atama sa lako mai vua na Kalou. Baleta na kasivi sara ga ni Kalou, a wakia vata kei na qele qai buli Atama kina. O koya via mai vakaraitaka i ke na ka cakava mai vei Atama oqo, o koya a cakava na kasivi vata kei na qele, nona mataboko qai cakava kina o koya, sa qai lai tavoi na Turaga qai rai. Ia ga na vakatakila ga i ke ni o koya ga buli Atama. Qo na vuna mai cakava kina oqo. A raica? Ia na nona lawa o koya, e? A sa lako yani ka tavoi, ka rai tale na matana, right. E vica na tikina e kau tiko mai qo, meda kila tiko keda ni nona lawa o koya qo, sega ni lawa nei Mosese, lawa nei Jisu, lawa ni Veiyalayalati Vou, lawa ni matanitu ni Kalou, e? Right. Da na lako mada dua na italanoa kei Sekiusa. Nona lawa o koya. Au vinakata na point qo, dou na taroga tiko mai kemuni na sarasara tiko. Brother Lai, a cava nomu point ni via vakamacalataka na lesoni mataka nikua? Noqu point ni via vakamacalataka i ke qo. O Jisu e sega vakadua ni dua na vanua na iVola Tabu tukuna o koya me dou solia vei ira na italatala. Se me qaravi ira na italatala, e sega. O koya nona lawa o koya e dua tiko ga mai, o koya o raici ira na dravudravua, o ira na mataboko dolava na matadra. A nona lawa e raici ira tiko ga na kosipeli vata kei ira me perisitaki vei ira na dravudravua, vunauci vei ira na dravudravua. Orait, raica mada na italanoa oqo, talanoa rogo levu oqo, e? Ia, ni sa raica, qo, Sekiusa, italanoa kei Sekiusa, era sa vosa kudrukudru ko ira kece ga, ka kaya, sa lako ko koya me tiko vata kei na dua na tamata ivalavala ca, e a Sekiusa. Baleta o Sekiusa a tamata dau butako. E raica, tamata ivalavala ca. A sa tu cake ko Sekiusa ka kaya vua na Turaga, qo na gauna rau sa lako kina i vale me rau sa lai veitalanoa i vale, talanoa kece mai, talanoa balavu. Raica, kemuni na Turaga, au sa wasei ruataka na noqu iyau, ka meu solia vua e dua na kena iwase vei ira na dravudravua. Right. Raica qo o Jisu, koya na Kalou vata i koya, koya dau cakacaka mana, koya cemuri na tevoro, koya vakaduri cake tale mai na dakurodu ya, koya na cakacaka mana kece e cakava o koya. E cakava kece o koya na cakacaka mana, o ira kece ya era vakabulai na nona cakacaka mana. Io, na taro tarogi tiko vei keda na mataka nikua, oqo e dua na daubutako, o koya e bulabula vinaka tu. Dua tale ga na tauvimate e tiko vua na daubutako. E? Raica na ka qai tukuna o koya, raica kemuni na Turaga, au sa wasei ruataka na noqu iyau meu solia e dua na kena iwase vei ira na dravudravua, e sega ni tukuni me soli vei ira na italatala. Ia raica tiko na kena isau mai vei Jisu. Ia kevaka kau sa kovea na nona iyau e dua na tamata, niu sa beitaka vakailasu, ena va na kena isau ko na solia. Vakacava na italatala na gauna nikua? Rau caka tu roko, dou soli mai. Dou soli mai ke sega na, sega ni soli vei kemudou na Yalo Tabu. Dou soli mai ke sega dou na mate. Dou soli mai ke sega dou na sega ni blesstaki. Dou soli mai ke sega na cudruvi kemudou na Kalou. A raica? Ena cakacaka vakailasu, me beitaki vakailasu. A raica? Qo ko ki tu tiko i ke o Sekiusa, ko dou na dou kumuni vakacavacava. O tu na ko na cudruvi kemudou na matanitu, vesuki kemudou na matanitu. Ia na nona lawaki o koya me rawa ni rawata kina ka. A sa kaya vua ko Jisu. A caka i tu na koya, ena va na kena isau ko na solia. O Sekiusa sa na wasea lesu tale vei ira na dravudravua. Ia raica na ka qai tukuna na iliuliu ni matanitu, ko e tu vua na bula. A sa kaya vua ko Jisu, sa yaco edaidai na bula ki na vale oqo. Sa na yaco na bula na vale ni Sekiusa, baleta na cava? Ni sa luve i Eparama ko koya tale ga. Sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. O ira na daubutako, o ira na ka kece ivalavala ca. O Sekiusa e daubutako, qai wasea o koya vei ira na dravudravua. A raica? Na nona wasea vei ira na dravudravua, sa qai vakatara na Kalou me yaco vua na bula. Na taro vei keda na gauna nikua, o keda soli tiko vei cei? Ena yaco na bula vei keda, keda soli vei na italatala, soli vua na lotu, tara ki na vale lelevu, ni kana McDonald na italatala, ni tukuni tiko tale ni Kalou, ia o raica cava tukuni ke? Soli vei ira na dravudravua, ena yaco na bula na matavuvale. Na Kalou ena kauta ga mai na bula e loma ni matavuvale, kevaka eda solia se cakava na loma ni Kalou kei na nona lawa. Solia vei ira na dravudravua, na vakaloloma, na yada, na luveniyali. Ia na lawa tiko ga nei Jisu. Right. Toso. Raica qo, tamata vutuniyau. Rogoca na ka tukuna na tamata vutuniyau. Qo na duidui ni veika kece mo caka tu na lawa ni Jisu. Kevaka ko sa vinakata mo vinaka sara, mo lako, volitaka nomu iyau, a raica, no ko vutuniyau, ka solia vei ira na dravudravua. E point tiko ga nei Jisu na dravudravua, na vakaloloma, na yada, luveniyali. I qori na cava, right. Lesu tale i muri, o lesu tale i muri ke. Qo. Right. Lesu tale ke, vosoti au, Na lesu tale i kea na ka tukuna o koya. Rogoca qo, "The Spirit of the Lord is upon me because he hath anointed me." E lumuti duadua ga na Kalou. Ena vuku ni cava? E anointaki au ga to preach the gospel to the poor. Kena ibalebale na itukutuku ni matanitu ni Kalou e nodra ga na dravudravua, na vakalomaleqa kei na luveniyali. Sega ni nodra vutuniyau, na dokadoka se na viavialevu. Sa sega, sa sega, sa sega tu ga. Na lotu nikua sa vakacava tu na dokadoka kei na viavialevu tu vei ira na talatala kei na lewe ni lotu. Koya na vuna vei keda na gauna nikua ko veivakamacalataka tiko ya. Sa qai da sasaga o keda me da rawata na vale lelevu, na Pajero lelevu, me rogo levu tu na italatala, lako tu na veivanua, keda sa qai kena support i muri, kena cheer toka i muri. Neitou italatala ga sa cecere, neitou italatala ga sa dau vunau, neitou italatala ga sa dau cakava qo, neitou italatala sa qai qoroi tu na italatala. Ko tamata lako me gusuna na icegu ni bula. Ia na cavuka icegu ni italatala. Sega sara ni dua e tu vua dua na kaukauwa. Baleta na cava? Na italatala sa qai qoroi tiko. Sega ni rokovi se qoroi na ka mai cakava o Jisu. To preach the gospel to the poor. A raica? Me cava? To preach deliverance to the captives. Recovering of sight to the blind. Set at liberty them that are bruised. To preach the acceptable years of the Lord. Ka kecekece oqo e cava? Na ka kecekece ga oqo ko cakava o Jisu. A raica? Koya gona ya ko vakaraitaka tiko na itukutuku ni nona matanitu. Ko na ka kecekece cakava o Jisu ya, eda cakava tiko na gauna nikua, eda muria tiko na gauna nikua, sega. Right. Qo. Vunautaka o koya na itukutuku vinaka. O rau na dau tagane. Qo, curumi tevoro. Qo, qo, a raica, qo. Ia na nona cakacaka kece o koya, o koya sega ni kumuni lavo i tarava ni lotu. O koya na kosipeli e caka tiko ga vei ira qo. E kosipeli e tukutuku ni matanitu. Qo, dau butako, o koya e kauta tiko ga mai o koya na itukutuku kece qo, right. Yaco mai vua na tamata vutuniyau na lawa nei Mosese, o koya qo e bula tu na lawa nei Mosese. Raica ka sa qai tukuna o koya, ka solia vei ira na dravudravua. Mo lako, mo volitaka nomu iyau, ka solia vei ira na dravudravua. Lawa nei Mosese soli vei ira na Livai. A raica? Lawa nei Jisu soli vei ira na dravudravua. A Veiyalayalati Vou. Ko na qai vakaiyau mai vei? Ia ke o marau mai iyau na vuravura qo, lawa nei Mosese. Ia mo lako mai, ni ko sa soli vei ira na dravudravua, a sega ni soli vei ira na dravudravua mo qai muria tale na lotu. Se muri tale na italatala. Ni o sa soli vei ira na dravudravua, e part tiko ga ni muri Jisu ya. Muri Jisu sara. Ni sa rogoca na vosa oqo na cauravou, sa lako tani, a sa rarawa na lomana ni sa levu na nona iyau. A sa kaya vei ira na nona tisaipeli, au sa kaya vakadina vei kemudou, ena dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. Sa raica? Dredre, dredre sara. Vua na tamata vutuniyau muria me curu matanitu ni Kalou. Baleta na cava? Nona iyau. E? Ia Jisu soli vei ira na dravudravua. Na lesoni kece oqo e vosa tiko o Jisu na nona matanitu, sega ni dua vanua i loma oqo me curu mai kina, soli tale vei ira talatala. Sega vakadua tukuna o Jisu, right, sa soli vei ira na dravudravua, vakalailai dau soli vei talatala. E sega, talatala oqo e nei Jisu. A talatala i Jisu, e saumi ga mai vei Jisu, saumi mai na matanitu. Oqo da veivosaki tiko oqo, a lawa nei Jisu vei ira na tamata. Matata, tamata vakacava e tu kina na kauwai nei Jisu? Tu ga vei ira na dravudravua, na vakalomaleqa kei na luveniyali. Ko bau kauwai vua dua na italatala? Bau kauwai vua dua na vutuniyau? Bau kauwai vua dua na tamata rogo? Kena ibalebale kosipeli matanitu ni Kalou na curu ga kina na tamata talairawarawa. Vei ira na dravudravua oqo. Sa dua na tamata vutuniyau sa vakaisulu ena isulu lokaloka kei na lineni matalalai, tana rogo levu. A sa dau marau vakalevu ena veisiga kece ga, yani vutuniyau. E koya cakava tu na lotu oqo. Tarai toka sa va Pajero, parau talatala, sa dua na vale ni lotu vou sa da rawata, sa marau wale tiko keda. E yaco na vutuniyau, e? Ka sa dua na tamata dravudravua ko Lasarusa na yacana, sa vakadavori ena mata ni nona vale. Sa robota na yagona vidikoso. Ia sa garova me vakania na meme ni kakana, sa lutu mai na teveli ni tamata vutuniyau. Bau lomani koya tamata vutuniyau? Ia na kosipeli. Koya lako mai o Jisu. Lomana na tamata vutuniyau se lomana na tamata dravudravua? Kena ibalebale, kevaka e kana tiko na tamata vutuniyau, era tu na iVolatabu oqo. Sa dua na tamata dravudravua ko Lasarusa na yacana, sa vakadavori ena mata ni vale, sa robota. Ia sa garova na kakana me kana. Kena ibalebale koya vutuniyau se dravudravua? Right, dravudravua. Right. Ni sa lutu mai na teveli ni tamata vutuniyau. A sa lako tale na koli ka dravica na nona vidikoso. Kena ibalebale tamata vutuniyau e cava? Marau, reki tiko na vuravura oqo. Ka kece ga e rekitaka tiko na vuravura oqo. A raica? Marautaka tiko o koya na veika kece ni vuravura oqo. Ia na tamata dravudravua e cava? Garova tu na kakana. Io, na kosipeli lako mai o Jisu me mai valuti vei ira cava? Kena ibalebale na yalona e tu vua tamata vutuniyau se tamata dravudravua? Gauna oqo se sega ni veisau na iVolatabu. Se sega ni veisau na lawa ni Kalou, na matanitu ni Kalou. Na yalo ni Kalou ena tiko voli ga vei ira na vakaloloma, na dravudravua. Baleta qori na lawa, na matanitu, na sega ni dau veisautaka. Sa veisautaka na talatala, sa da wawa kece ga na sega ni veilewai, e? Right. Cava qai yaco? Tomani tiko kina. Ia sa mate ko koya sa dravudravua. Sa raica? Ka sa qai kauti koya ko ira na agilosi ki na loma i Serei. A raica? Na tamata dravudravua sa vakarautaki tu na vanua me nodra, baleta kosipeli e nodra. E? Sa mate tale ga ko koya sa vutuniyau ka sa bulu, rau mate ruarua. Ia raica na duidui tiko oqo. Sa mate ko koya sa dravudravua. Sa kauti koya sara na agilosi i vei? Na tamata koya sa nona na Kalou, ni mate ga vaqo sa kau sara. Sa raica? Ia ni sa mate na tamata vutuniyau se tamata ivalavala ca, bulu. Dina ke rau bulu ruarua. Ia e dua duidui na vanua rau na dui lako kina. Baleta cava? Iqo sa mai wasei rau ga na kosipeli ko tukuna o Jisu, au sa lako mai, sa lumuti au na Kalou, meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. To preach the gospel to the poor. E, na itukutuku ni matanitu. A raica? Sa rau mate ruarua, sa mate tale ga ko sa vutuniyau ka sa bulu. A raica? Ni bulu o koya ono fiti ra. Ia ni qai ono ga fiti, a cava sa tu i ra oqo? A sa ta cake sara ga mai Etesi. Ni sa vakararawataki tu, kena ibalebale sa vakaraitaka tiko na Turaga, o eli tu ga i ra oqo. Sa lako cake tiko mai qo me nodra sara na tamata dokadoka, nodra tamata vutuniyau, nodra tamata sega ni lomani ira na dravudravua. A sa raici Eparama vakayawa kei Lasarusa e loma serena. Kena ibalebale, kevaka eda na raica vakavinaka, lesu tale i muri, raica marau tiko i ke na tamata vutuniyau. E? Rarawa tiko Lasarusa. Ia na tamata vutuniyau ke nanuma wale ga me tiko na nona qavokavoka ni na mate dua na siga. Right. Kevaka qo, o taura mada kena vatavata me vaqo tamata vutuniyau. Right, au kana tiko qo, raici Lasarusa toka ga ya. Lesu tale mada na iVolatabu, lesu tale mada na iVolatabu, na ka volai. Alright, na ka iVolatabu, o Jisu mai vunautaka o koya na tukutuku vinaka vei ira na dravudravua, na vakaloloma ni yaca kei na luveniyali. Alright, au dodonu meu solia vei ira. Ke vuku na tamata vutuniyau qo, baleta dua na siga au na mate tale ga. Ke vuku, ia me bula, me se cakacakataka rawa, me raica na iVolatabu. Ia, itukutuku sara ga vei keda na gauna da vakarorogo tu mai kina qo. Ke o tamata vuku dina sa biuta koto na Kalou na nona vosa mo lai raica na cava dodonu mo cakava, mo tiko na mate, kei na vanua na cava kina ke o sega ni talairawarawa. Sa tukuni rawa sara tiko yani kina oqo. Ia na vuna, lesuva tale mada na vosa ni Kalou, ia ke lesuva na vosa ni Kalou, sa sega ni yaga tale, sa tukuni sara yani oqo vei keda. Na ka mo na cakava, kei na vanua na cava kina, ke o cakava se sega ni o cakava. Kena ibalebale, mo raici na dravudravua, na vakaloloma ni yaca kei na luveniyali, ni iko na mate, ena nanumi iko na Kalou. Ia oqo kena vatavata, ko na kana tu oqo, kana marau, sa tamata boko sara tu ga o koya. Na lotu sara ga na gauna nikua. Mo tukuna vakadodonu. Na lotu sa cava sa tukuna italatala. Na men's, na women, na cell group, da na sota ke. Mo ni tiki na varuai. Sa lako tu ga soqo ni ke, vuli sere, ka ke, bau dua na gauna me raici ira na dravudravua, sega ni vakavulici vakadua. Cava sa kena ibalebale? Sa saga tiko o vu ni ca me vakacuruma vei ira na italatala me mo ni vutuniyau, mo ni kua ni raici ira na dravudravua, baleta mo ni kua ni rawata na bula tawamudu. A raica? Me vaka tiko na lesoni macawa sa oti. Kuitataki ira na gone me ra kua ni lako kina i eli. Qai cava sa lako tu mai na rai tiko? Kua ni kuita, kua ni kuita, kena ibalebale sa cava? Lako ga i eli na tamata, lako ga i eli. Sa vagataka tale tiko na italatala na lesoni vata ga vaqo. Me kakua ni raici na dravudravua, baleta cava? Me ra da lako kece i eli. Baleta ratou mada ratou sa na lako rawa tu ga i eli. Baleta na nodratou ivakavuvuli sa coqa tale tiko na ka e vosa kina na iVolatabu. Sa muri tiko o Setani. A raica qo, koya na turaga koya e kana tiko qo, me vaqo wale ga o koya. Meu raica, kauta mada mai noqu iVolatabu, kauta mada noqu iVolatabu. Right. Meu raica mada na cava e vinakata kina na Kalou. Alright, ke vunautaki na kosipeli vei ira na dravudravua me ra rawata kina na bula, okay. Ei, dou kauta vei ira na dravudravua, mai, da veisau, kauta vei ira na dravudravua, baleta au na mate tale dua na gauna. Ia me qai sega ni tu vua na vakasama ya. Koya na vakasama ta sa via vakaraitaka tu na Kalou, sa sega ni tu vei Viti. O Viti sa veisisivi soqosoqo lotu ga. Sa veisisivi rairai vinaka ga loma ni lotu. Me da veisisivi, me vutuniyau yani. Kena ibalebale, sa sega ni raici ira na dravudravua. Sa vakaraitaki ni da sa na lako kece ga i eli na tamata. Ya na kosipeli. Ke a vuku wale ga o koya, a dina ga o Mosese, isa me ra vuku mada me ra raica na nodra iotioti. Right. Qo rau sa mai mate ruarua. Dua sa mate, koya na dravudravua sa lako loma i sere Eparama. Qo ga na ka sa tukuna rawa sara tu na Kalou i ke na ka na yaco, e? Right. Luke 16:24. A sa kaya ka kaya, ko na tamata vutuniyau. I tamaqu Eparama, lomani au mai. Ka talai Lasarusa me tonisua na vusu ni nona iqaqalo ena wai. Kevaka e tonisua na vusu ni qaqalo, e sa via vakaraitaki kina na katakata. Right. Raica qo na ka e kaya o koya vei Eparama, e? Tamaqu Eparama, talai Lasarusa mai. E? Right, lesu tale i muri. Vakasamataka i ke. O koya sega ni vakasamataka tiko o koya, e dua wale ga vakalailai sa na lai kama. Me a raica wale ga na dravudravua. Io, ka bau solia vei Lasarusa e dua na ka kana se sega? E sega. Bau lomani Lasarusa se sega? Io, qai vakasamataka tale na vosa vata tale qai tukuna kina o koya. Tamaqu Eparama, lomani au mai, talai Lasarusa. Me talai tale mai o Lasarusa, ena sega ni vakani ke. Fair se unfair? Fair. Unfair sara ga. A raica? Baleta ni a sega ni vakani Lasarusa, qai veivagataki Lasarusa tale. A raica? Ia vua na Kalou, fair. E? Right, na ka me cakava o koya, o koya sa kana marau sara tu ga, a qai tukuna o koya, talai Lasarusa mada mai. Me tauri so na usu na qaqalo, me mai vakabatabatataka na yamequ, kena ibalebale o koya sa vakila, five senses kece tu vei keda. E a koya tukuna kina o Jisu, kua ni rerevaka na ka sa vakamatea na yago. Rerevaka ga na ka vakamatea e rua na yago kei na yalo i eli, kena ibalebale o koya e bula sara tu vakataki keda o koya ka mate i eli. Kua ni nanuma ni o mate na sega ni tu cake tale. Na mate tu cake tale biuta i eli, na vakila sa tu iko na kama. Dua mada na qilaiso ni bukawaqa o butuka, o butuka o cici. Ia oqo sa cava? Me tonisua na yamequ na cava, na wai na yamequ. Niu sa vakararawataki ena yameyame ni buka oqo. Sa tukuna rawa sara tu ga i ke o Jisu na veilewai, ke iko lomana na dravudravua se sega. Vukei ira na dravudravua se sega. Sa tukuni rawa sara tu vanua na cava kina, se sega ni dua na iulubale, baleta ko ga ko mai na veilewai. A raica? Io, qai vakasamataka, bau raici ira na dravudravua, me vakatavutuniyau, mo vuku kina, au sega ni vakabauta. Right, ia waraka, sa wawa tale tu ga o eli. A raica? Kena ibalebale, o rau luve i Eparama ruarua. Cava kena ibalebale? A rau lotu ruarua. A rau vakabauti Eparama ruarua. O keda na gauna nikua. E so ni vunau tiko qo me soli vei na dravudravua. E so tale vaka tiko, sega, soli vei na italatala. Io, right, keda vakabauti Eparama ruarua. A raica? Da na wasei ga. Ko sa veivutuniyau, sa veisigi ni soli vei na dravudravua i eli. Sa na sega ni dua na ulubale. E? Ni dodonu soli vei na dravudravua mo lomani. Ia qo sa tu ga qo kena isau ni noda lako tiko qo. Sa vakaraitaki rawa sara tu ga qo, e? Na kena isau. O cei ena lako ena bula tawamudu, o cei na lako i eli, dra na bukawaqa. Toso, right. A sa kaya ko Eparama, na luvequ. A vosa cava tukuna kei Eparama? Na luvequ. Na luvequ, e luvena tale ga qo. A raica? Kena ibalebale, a sega ga vua na loloma. Nanuma ni ko rawata na nomu veika vinaka ni ko a bula tiko. A raica? A cava qai tukuna Eparama? Qo, nanuma nomu a kana, marau tiko. Vakaloloma tiko o Lasarusa. Sega vakadua ni bau tu na nona qavokavoka tamata vutuniyau qo dua na siga e mate. Na soli ka, na cakacaka ni lotu, na soli vakamisinare, solisoli na pledge, cava soli lako tu qo, nanuma tiko. O ira na dravudravua ni se bula tiko. Kua ni lesu vei na italatala kei na lotu. Solia vei na dravudravua, sega ni tukuna na iVola Tabu mo solia na lotu, cakava na lotu, a ka kece qo sa cata na Kalou, sa sega ni tiko na Kalou. A raica? A dau vakabulabulataka tale mai, right. Rawata ka tukuna Eparama, na luvequ, nanuma ni ko rawata na nomu veika vinaka ni ko a bula tiko, right. Sa raica? Na ka kece na luvequ ko rawata tu mai vuravura. Sa vaka tale ga kina ko Lasarusa na veika ca. Ia edaidai sa qai vakacegui i ke o koya. Kena ibalebale Lasarusa sa cava? Right. Vakacegui o Lasarusa, right. Da lesu tale muri. Qo. Lasarusa rarawa i ke se vakacegu? Rarawa. Right. Lako i liu. Sa veisau, e? Ia ko iko ko sa vakararawataki. Oqo tale ga, sa viri toka ena keda maliwa e dua na keli titobu sara. Kena ibalebale, ia ko ira sa via lako mai, lako tani eke vei kemudou, era sa sega ni rawata. A raica? O eli kei na matanitu ni Kalou, rua na vanua duidui, sega ni dua e lako mai sara qo, sara qo. Ia ko ira sa tiko mai keri, era sa sega ni lako rawa mai ki vei keimami. Kena ibalebale qo. O vutuniyau tu qo. Ena kama ga vakalailai me lesu tale vua na Kalou se sega? Sa biuta tu na Kalou ra vanua o eli me sa nodra sara tu ga vakadua. Qai vakasamataka e lekaleka wale ga na nomu tiko na vuravura qo. Tawamudu tu na nomu vakamai. Ia qai vakasamataka na ka sa caka tu e Viti na gauna nikua. Soli tu vei talatala, soli tu vei talatala, soli tu vei talatala. Kena ibalebale dua na lawa qaseqase cakava vuni ca, meda sa lako kece ga i eli. Na vanua ni vasega vuravura bati. Sa qai kaya ko koya, au masuti iko kina tamaqu, talai koya ki na vale nei tamaqu. Sa qai vakamamasu ko tamata vutuniyau qo. Ni ratou sa lewe lima, keitou sa veitokani. A raica? Me laki vakasalataki iratou, de ratou lako tale ga mai ki na tikina rarawa oqo. E na vuna na Kalou sa vakayagataki tiko me vakasalataki keda na sarasara tiko mai qo. Vuna i vei e gole tiko kina na yalomu, na soqosoqo lotu vei na talatala, se soli vei na dravudravua, papitaiso ena yaca i Jisu mo rawata kina na bula tawamudu. Qo na taro meda na talanoa kina. Mo sa tu ga qo eli, e? Sa tu ga qo na veilewai. De ratou lako tale ke, sa qai kerekere tamata vutuniyau, tamaqu Eparama, Lako sobu mada, vakaroti iratou tiko mai vuravura, me ratou kua ni lako mai na vanua sa vakarautaki tu kina oqo. Raica qo, sa rawa ni vuku na Kalou, sa biuta rawa tu na ka kece. E? Orait. Raica na ka qai tukuna o Eparama qo. Da nanuma tiko na veiwekani ko ra lotu tu qo. E? Keitou sa lotu qo, keitou sa lotu i ke, keitou sa lotu i ke, e? Qo se veitalanoataki tiko na lotu. E? Right. E veitalanoataki tiko ke na bula tawamudu. Right. Sa kaya vua ko Eparama, sa tu ga vei iratou ko Mosese kei Ilaija na parofita. A raica? O Mosese kei Ilaija na iVola Tabu cava? E a gona na sereki na Isireli mai Ijipita i Kenani, na Lawa kei na ivunau. E a mai na ivakatekivu kei na Malakai. Ia e minitaka tiko i ke o Eparama me ratou rogoci ira. Kena ibalebale, me rogoci o Mosese kei Ilaija. A sa kaya na tamata vutuniyau, e segai tamaqu, kena ibalebale e sega ni rogoci o rau qo me ratou na rawata kina na bula tawamudu. E sega ni rogoci o Ilaija kei Mosese. E segai tamaqu Eparama. Kevaka e dua vei iratou na mate, sa lako vei iratou, eratou na qai veivutuni. Kena ibalebale na veivutuni ena tukuni wale ga vei koya ko tucake tale mai na mate. Kena ibalebale o Ilaija kei Mosese ena sega ni rogoci kina na tukutuku ni bula tawamudu, se na lawa ni bula tawamudu. O Mosese kei Ilaija ena rogoci wale ga, ia koya ga tucake mai na mate me muri sara na ka e tukuna. Kena ibalebale, o cei me muri? O Jisu. E na vuna ko tukuna kina na Turaga. Kena ibalebale, rogoca meu na vakamacalataka. E kilai mai eli na itukutuku ni matanitu ni Kalou se sega? O Eli mada ga qo sa lai tukuna mai. Rogoca qo. A caka tu na mo Eli qo. Sa tu ga vei iratou o Mosese kei Ilaija na parofita. Rogoca itukutuku e lai lako mai Eli. E segai tamaqu Eparama, kevaka e dua vei ira na mate sa lako vei iratou, eratou na qai veivutuni. O cei a mate me qai mai tukuna tukutuku ni veivutuni? Mate bulu tucake tale qai mai tukuna tukutuku ni veivutuni. Io, o Ilaija kei Mosese rau a mate bulu tucake tale me ra tukuna tukutuku ni veivutuni, sega? Kena ibalebale, o cei e tukuni mai Eli? Qo e tukuni tale mai Eli itukutuku qo. A raica? E lai tukuni mai Eli, ke dua e mate me qai mai tukuna tukutuku ni veivutuni, o koya ga qori ena rogoci me vakabulai. Okei. O cei e lai tukuna mai tukutuku mai Eli, koya mate bulu tucake tale? Qo. Sa qai kaya ko koya, kevaka era sa sega ni rogoci Mosese kei ira na parofita, era na sega ni vakarogoca tale ga kevaka sa dua tucake tale mai na mate. Ni sa tukuni tiko itukutuku kei Jisu, ko tucake mai na mate, me da papitaiso na yacana, na rogoci koya o Viti, sega? Ena lewe vica wale ga. Na rogoci koya o vuravura, sega? Kena ibalebale, ke sa lai tukuni tale mai Eli e itukutuku ni dou rogoci koya ko tucake mai na mate, o koya na tukuna vei kemudou itukutuku ni veivutuni. Ke dou sa qai sega ni rogoca, sa sega ni yaga na iVola Tabu taucoko. Baleta o Mosese kei Ilaija na lawa, Jisu Karisito na tucake tale mai na mate, sa sega ni dua e talairawarawa na vosa ni Kalou, koya ga da mai vakayacora tu kina o keda oqo na bula talaidredre. E iVola Tabu taucoko sa sega ni muri, sa sega ni caka na utu ni tukutuku ko tukuni mai Eli. Dua itukutuku tukuni mai Eli, sega tamaqu Eparama. Raica oqo, e? Kevaka e dua vei ira mate sa lako vei iratou, eratou na qai veivutuni. Ia, tukutuku lai tukuni tale tiko mai ke i Eli. Right. Kevaka sa lai lako mai Eli na itukutuku ya, kevaka sa sega ni rogoca Jisu Karisito, era sa sega ni rogoci Mosese kei na parofita, sa sega ni vakarogoca kevaka sa tucake mai na mate, o Eparama qai tukuna, ke sa sega ni rogoca Ilaija kei Mosese, era na sega ni rogoci Jisu tale ga na itukutuku na nona mai vunautaka na itukutuku ni kosipeli vei na draudrau vavala mada kei na luveniani. Sa na sega ni rogoca na vutuniyau. Kena ibalebale, sa sega ni yaga na iVola Tabu taucoko. Vakabauta sa matata vei keda na sarasara tiko mai. Na nodra bula tamata vakabauta. Believers, cakacaka, raica ke cakacaka, qo sa gone ni Yalo Tabu. Cava ka qai tukuni tiko kina, rogoca. And they continue steadfastly in the apostle doctrine. Right, apostles' doctrine qo, ko na vakavuli, dou na tiko vei keda vakavuli Jisu, cava? And fellowship and in breaking of bread and in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostle, and all that believed were together. Io. And had all things common. All things common, na cava ya? Sold their possession and goods, parted them to all men as every man had need. And they continued daily with one accord in the temple, breaking bread from house to house, eat their meat. Right. A raica? And breaking bread from house to house, e kau tiko ga na veivalevale, io. Did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily. Ni caka kece tiko ya, and the Lord added. Me yaco mai qo vei keda sarasara tiko qo vei keda, ke dua e tukuni qo me lai papitaiso ena yaca i Jisu, so qo sega ni dua na itukutuku vou. And the Lord added. Kena ibalebale na papitaiso ena yaca i Jisu sa add-taki tiko mai ena nodratou cakacaka na apositolo. E so qai vaqo. O Brother Lani, dua na soqosoqo lotu vou. E sega ni dua na soqosoqo lotu vou, au tomana tiko ga nodratou cakacaka na apositolo. Niu lai papitaisotaki iko ena yaca i Jisu, iko sa add-taki tiko na iwiliwili. Ko ratou sa cakava tiko na apositolo, ko e curu tiko na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale sa cakava tiko ga qo na cakacaka, vakuri tiko ga na wiliwili me yacova na wiliwili kei matanitu tani. Ra cakava tiko na praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily. Kena ibalebale, ni dua e papitaiso nikua, e add-taki tiko ga na wiliwili ga ko sa toso tiko mai vei ira qo. Ko lako tiko na cakacaka na apositolo. Kena ibalebale, lako mai mo papitaiso mo add-taki na wiliwili matanitu ni Kalou. Sega ni dua na ka vou. Baleta na cava? Jisu ga tauyavutaka na soqosoqo lotu. Add-taki oti ga qori na lewena. Vakabauta sa matata vei keda, e? Right. Kakua ni rere. Na qele ni sipi lalai, ni sa vinakata sara na Tamamudou me solia vei kemudou na matanitu. A dua itukutuku rogorogo vinaka. Ia rere tu vei keda kei na ivesu tu vei keda. Da sa mai rerevaki iratou tiko na italatala. Sa da rerevaka tiko na nodra vakavuvuli. Dou kua ni rere. Au sa gusu ni Kalou vei kemudou na sarasara tiko mai qo. Dou volitaka na ka sa tu vei kemudou, ka solia na loloma. E so na ka tu vei kemudou, dou solia vei ira na dravudravua. Solia vei ira na vakaloloma. Solia vei ira na yada, solia vei ira na luveniyagi. Vakarautaka vei kemudou na taga ni lavo ena sega ni madra. Ia na iyau mai lomalagi ena sega ni oti rawa. Sa sega na daubutako sa tarova, se na sarasara sa kania. Ni ko solia vei ira na dravudravua, iko sa invest sara tiko ga mai lomalagi. A raica? Baleta na cava? Siga ni veilewai, o na lai laurai kina. Koya na ka da veiwaseitaka tiko mataka nikua na lawa nei Jisu. Vakabauta sa matata vei keda. Koya, kakua ni rere na qele ni sipi lalai. Da lesu vei Jisu, da papitaiso ena yacana, solia vei ira na dravudravua na vakaloloma kei na luveniyagi. Na veilewai sa roro mai qo sa vakamacalataki oti tu ga. O cei nei cei, qori ena qai tukuni ga na siga ni veilewai. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki na Kalou kei na nona vosa e rogo vei keda na mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vosa sa talai me na cakacaka kina yalo ni tamata, veisau na yalo, me ra lesu vei kemuni ka papitaiso ena yacamuni, rokovi kina na yacamuni, masu ena yaca i Jisu neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua.